Aquí vemos un ejemplo de la importancia de los manglares como barreras naturales ante huracanes, ya que estos bosques semisumergidos ayudan a calmar la intensidad del oleaje, controlando las inundaciones y ayudando a evitar la erosión de las playas. Y en algunas regiones donde son de gran tamaño, ayudan a calmar los vientos. Y este tan solo es un ejemplo de los tantos servicios ecosistémicos que proporciona el bosque de manglar.